O manai manai, o manai apai, chodaklo Hanserong ahan, patove todak ne pok kedam. O manai apai, men melang ma ho, non anta kopi ahansi ketun mati, phong vangtha ho. Kopi amanai apai si nang hangkong, nang sopi do-etlo ma nang. Hanserong ahan men melang ho, nang hangkong ri. Kaita laso Hanserong ahan, kaita laso Hanserong ahan. Tunle nangpo laso Hanserong ahan, kaita chomepik nang ketun he. Chono pulote theklonglo bo la ho. Arnisi nang kethengpo nangning dolang bo. Nening dolo ti sarpi. Arnisi ta nang ke laso adung plak pensi nang ketheng plak plak der le. Da da, tun nang muda. Me thujok se nu sarpi non ke. Nangning avebomlang pulote pini ta lapensi aban nangpadam thu thor thor po pulo. Me dolo colour TV kevan po ke. Ai sarpi. Hala kedamtang apot ta nangsi nangning kethe ahut ketheng tangrai lo bo. Kopisi non male kelong tong theklang. Pukailo sarpi. Ne kaselamji amonit aphan hangdetpo. Akimi vanji vannon. Kaselam amonit aphan hang hangnon. Aja non ta ne colouring a-TV langlongvek nangpo. Chinilo bo. Hanta sek thu hak pon. Ai, apiso kehai atum pu lapu henlo. Oh, kedelo, saidita nangkele pini pini hu. O Saidu, namnang bo, pini hem tap kekim tang ho. Oh, Saidu nangli thu-etlo bo jo. Kopulo ma Saidu ho, neke anta choche pinlang. Nonsi nangkipi penta kachibong ke tanglang. Ai, ko Saidu. Nangtum ta, netum nangnak ong. Da, anso dam nanghongdunpo. Da, ante. Da, nangdunjui non ho. Da, hem ne sangama. Oh my God. I'm being lost in this village. Jesus, I made a big mistake coming in this such a remote village. How will I get back to my main destination now? Oh no, I must get help from the villager. They are the only one who will take me to the main road. I think I must ask someone on the road. Longkam, oh Longkam, hala ne pen ma lo thako. Lama po ha? Oi lalo. Te lok tha la chamsi ko. Pini ke nangni te hem vangpo ta ho. Ha hostel pen. Sar lang jut ele ta ho. Lasi itum ingthum neng. Dei. Kalang ma po. Ante neta nini vanglote antun jok pat po po. Oh, so ta konang ta. Ta, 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 hala pen le teno ta mo nang jitim tu na. Dei. Oi, ta po. Hello, brother. What happened? Pen? Lam ho. Lake nepo pen. I don't know what you're saying, man. Ador ha. Ador-e chinine ko. Davang juno ho nepo nang-arju noi. Opo, davang tha jo mane pen ador nang-arjulang ta ho. Kopi apen pu ako? Jo tipo lason ne la nang pen ador nangkarjulong mo pen ta. Hello, brother. Lako nang, atu nang boda. Ne lakon jingki din po. Da, da. Polako, pen ador pu a. 500 tiko la-an ho. Non along kacheya pen lake. Ha manja se namnun loklo. What are you saying, man? I didn't understand. Actually, I'm from America. I came along with my friends to enjoy the holiday tour, but unfortunately, I'm being separated from them and got stuck in this village. So, could you please guide me to reach the main road? Road hako. America kedamji. Road ke 12 baji si vangvang ke. Ako nang Dimapur kalite ha Guwahati dam nang. Ansi hadak pen road dun noi. Iko dak ke ave. Oh my God, Jesus! I didn't understand your language, man. Ahok lo. Arot ahem ta seleng pikpik te ko langsong pen he. Ekdom lengbong khangjangjang ho. Okay, okay. Thank you, brother. I think you didn't get my main point of what exactly I'm talking about. Da, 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 cholo lalo get ta. Dei, da, da, da. Vangver-ri ko Englishman. Dak alom okorjang do la kanghupon ma pima. Chomathari ko. Ne ta ne sopo thedang le nang ke nang pasabri. Ai, kosai tu. Kiki mathai adim anta longsung. Ladak le lang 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 matik lo bon. Ko, Saidu. Ladak le kim lang lang na. Kim ne ji ne, kim no ji ne. Nangli angsong arlu noi, neli arum pen lahai nangpachondunpo. Kim no pulote along kaprek kim damrong na. Ante, ne arlu po Saidu, nangli nangpachondun non. Oi, ko Saidu. Nangpachondun ma ho Saidu? Lang dei ho Saidu, ne arlu cholang dei. Cholo ma Saidu? To, choklo Saidu. Oi, to Saidu nangpachonpo dei ho. To. Hello, brother. Can you please show me the way to the main road? Chainong nangkenam masi kevang lilo bon laso mi ajo. Chainong kejor ya ave ko. O, maram ya se vanglo ko Saidu ho. Chainong kenam masi kevang lilo. Bang nanghangbompo, neke bang akhei alam thekthe ko. Hai sai le cheklem na. Hey brothers, what you two are saying? I can't understand not even a single words. Ai, don't know bon, ko la ho. Oh, brother, you don't know. Okay then, thank you. I will ask someone on the road then. Damoi, damoi, ave putang de le. Ami ata kevang, par le ko Saidu. Lalo tiko Saidu. Lahenlo ajat ta thakdundedet la menei lo. Chainong do-an ta latum si kaherek pontang lo le. Lalo ko Saidu. Hello. Hello. Sister, brother. Hello. Is anybody there? Oh, komatlo ne ho? Hello, sister. Actually, I got lost on the middle of the village. So, could you please tell me the way to the main road? The way? Yes, sister. Oh, laso sarbura. Tibihi kaselam amonit nangketoi lo bon la. Ho ho, mahajon, atibihi ke hem arlo si do. Lake ho, cho, cho, nanglang ho, nangselam ho. Huh? Oh, no, no, sister. I don't mean to say that. I only asked you the way to the main road. Oi, ti mahajon, akalaring atibihi ke lahenlo ho, nangselam ho. No, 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 sister. Thank you. I think she didn't get my word. Oh, mahajon, nangselam ho. Kopi aroda rat pulo ne. Excuse me? Yes? Actually, I got lost in this village. So, if you don't mind, could you please guide me the way leading to the main road? Sure. The main road is not that side, but this way. Okay, that's really so sweet of you. Thank you. If you don't mind, could you please accompany with me till the main road? Ui, ko del jolo Englishman thu nangni phelo ko kepon lo ko jo. Aeroplane thapon thot hai lo ko la. Da ko phrung na. Da. Hoi, hoi. Why Englishman thalang ko? Who are they? Hoi. Thangthe bo pa. Pichu hoi lo po nangtum ke halaso monit aphan arphlung ret ke. Arphlung ret kalilo. Pamo heri tu hem kevang Englishman lo la. Netum nangphan road nangthapon thana pusi netum karphlung ret lo laphan. Diko. Kalang lo ni. Pamo epo pen ador nang arju ret abang lo la. Uf, nangtum ta bang tovar manghudet si nangkarju chot mati. Nangtum aphan ta la to nangkarju ne pine le. Tovar manghudet? Kalang bon po la. Tovar nangkarju bon itum aphan thanon thekthedet si. Ante ne vat he pen bak bi phan lo. Vat hepen puke nangtum aphan pi apotlo pusi nangkarjulo. O, nangtum aphan pen anam nangkarju sitin kok di. Uff, nangtum kilurin tita. Neke pen ador nangkarju sitin koklo ninta. Lake ko, lahelo nang ta school dun nang pulo ke. La nangni ason le nang ta hostel dodun kok asonte. Non an ke nang ta thekpikpo mati ko. Non ke nang ta thangta plangpledetlo nang ta. Ne lonrek ta avedetlo pudam ete. Da, da nang ta hem le nonke. Da, da pe da. Dolo school dolo nonke, nonke. Nalo oi bong nang ke. Oi, tini nang hem nagina serial keleng nangsi keve. Nagina serial keleng kalo, TV hihing no tu oi ho. Bang ke kaselam amonit aphan hanglo kathu rong abak. Kopilo ne arut arat tang ho. Kalang hati, neke ne hem asai chibi kang koksi kevang non ta. Ho ho, lapu kalilo. Hai neng hem le dam ra hadak le lang durong ang da. Da. Neke bahu serial kelang mepiklo oi. Kelang mepik ho TV kan.